Nii, tere hommikust. Kus me oleme täna? Kuskil Saadjärve kanda peal. Kaevame siis seda geotekstiili välja. Siis suurepärane näide sellest, et kuidas teha ei tohi on. Et puu tahab õhku, juurestik tahab õhku. Siin on all kõik samal habe. Ma proovin selle ära. Miks inimesed panevad selline kangas ja killustik peale? Kõik arvavad, et siis ei pea tööd tegema. Aga siis nüüd, kui äravõtmise kord on, siis on väga palju tööd, seda ei saa kätte ka. Masinaga ei saa kätte, sest et kõik see killustik on enne vaja käsitsi pealt ära võtta, muidu ajab selle ju mulla sisse, sest ei saa seda mullasest enam kätte. Et jah, see on suur peavalu, taimele peavalu, pärast sellele peavalu, kes seda üles hakkab võtma ja koos umbrohuga on ta inetu ka ju, no saage aru, selle koht ei ole ilupeenartes, selle koht on ainult köögiviljamaal, kus nagu, millest ta nagu algselt tehtigi, et kasvatada puhtalt oma kultuure, et sa ei pea kurki rohima või kõrvitate alt rohima või siis salatite vahelt rohtu rohima, selle jaoks on geotekstiilid või sellised geotekstiilid. Geotekstiile saab erinevalt kasutada, aga ilupeenartes neid kasutada ei anna. No, see on nagu äärmuslik juhus, kui sa pead ta panema, kui ta on kallakute peal ja sa tahad kallast kinni hoida, siis on erilised geotekstiilid, mida saab kasutada. Aga ma väidan, et nad kõik tekitavad hiljem suuri probleeme. Parem, kui sa neid ei kasuta ja võtteid on väga palju erinevaid, kuidas kõigest sellest mööda hiilida. Nii et õige inimene seda maha ei pane. Aga siin on ta maha pandud ja nüüd on järjekordne kondiproov, ehk tuleb üles võtta.